Kızlar hazır sizler bilen. Beauty Creations'tan menge gelen soğan açamız. Kottu yine karopka kurasılam. Cüdayam zor unboxing bolat hoz. Saçım itibar vermeyiz. Şuna kengi mayda mayda cingeli buluşu için uru agenme kenara yiyeceğim. Tak, davayt açamız ben bunu. Masifne karopka. Opa. Bunun kengi nasıl? Rozovin, rainbow'su buram çıralı boladı. Hey girls. Wow, wow. Münce çıralı bu. Münce çıralı. Yengilgi törgərli boşlengen. Oşan çün brendle oldundan jönetadı. Şu promotion kılış çün. Tak, davayca açamızı bunu. Oşa, oşa moment. Esimler kimi. Yolun kurumun şu esimler piçinlegenlerini boru. Tak. Mene, içi de nema bor. Я так понимаю, палетка теней. Намадыр. А, бу плампер. Плампер еңгі часы. Бұна қанги плампер сотуды юх, кстати. Фақат машина бұрды. Қалам, ләбге. Я так понимаю. Да, ләбге қалам. Мамында неме екен? Давайте утри. Қане. Қағдар финал. О, ічеден мадыр бор қызлы. А, боже мой, кисточки. Кисточки. Они качество сына курили? О, ну качество сына дода. Дода. Ну, Beauty Creations, яхши надо сказать. Яхши. Джудеем яхши, она кали. Нема дида. Тулли. Тулли кворсли. 1, 2, 3, 4, 5, 6 кисточка. Вам на канге чуроли пенал, да? Окей. Ингисы. Ой, очеленды. Так, давайте бринчи лабымы бояп көрамызы. Как раз хозыр лабымды ішінәрсе ю. Каламын очамызы бринчи. Нену упаковкасы қызлы. Сотуды бар мекен шынәрсе? Көріш керек. Яки бұ фақат пиар үшін мү? Сотуды бұсы обязательно олемен. Бізі Узбекистанға бірақа нәрселі керек. Бізі бі сарпан яқшы көршады. Чыр олы қылышы. Мары келеге. Вапросты еңгелгейм зор де. Усыда уже еңгелі расмы бар. Соғы үшін. Қанақы қалам. Мәне. Jigarang rang buraladigan qalam ekan. Mana kremovoy. Bunaqa qalamlar faqat kontur emas, ichini bo'yasa ham bo'ladi. Qani ketdi qizlar. O'r juda ham zo'r kachisto qalami. Ну прям topovi qalam bilasizlarmi nimaga? Men juda ham yumshoq yoki juda ham qattiq qalamni yomon ko'raman. Menga o'rtacha bo'lishi kerak. Chunki juda ham yumshoq bo'lsa oqib ketadi, qattiq bo'lsa surilishi qiyin. Bunda bosishingiz kerak. Қарейлі мамына қанге чыройлы шоколадный оттенікті қалам. Кстати, ұзын қалам бұдды, ічеді көп продукт болыш керек. Қаламда я мамына қа кішкене снежинкалары бор, деталлары еңге елі, ну просто. Я люблю детали. Хаммы нәрсі деталлады. Пламперы. Beauty Creations-ті мамына қанге пламперы бор. Худды ұшанге оқшап қылынген, фақат бұны упаковкасы еңге ел тематика мәні көруасылы. Мамы пламперыма раса севіме, особенно ранге мәнге жүді зор тұры келеді. Мәні мамына қарайын, оз бұны рангені көрамыз. Yo, bu açırağa ikan bana. Bu sal açırağ. Mamange kani tuhtayla çı? Mane kelas. Da, da, mamu açırağ, bu tuhrağ. Nu bu plantirlarını ben sevemem. Bu plantirlar fakat afsız ki nabur deydi, magazinde bor kim holası. Bunu sünü süramızı. Mamna kange sıkıp çıkaz edin o. Ama tarttan uxulattı mı? Kimden uxulattı? Birinci kim çıkazdı? Хиді, арчаны хиді мүй? Өлі егер арчаны хиді кеу отты? Пламп. Худ данын көкшеген плампер, фақат ранге бошқача ипаковкасы еңгел. Мәні. Плампер ранге. Хамеге тұры келеді. Хамеге тұры келеді көн нюд. Ана қыздырышы бошылады. Чыролі. Долгожданный момент. Мамыны сыны чықазамыз. Палетка бұсы кере бұл. Ой, чықмеп санку. Yırtvar mıydı şuna kızla khas. Bunu sakıp çıkar şükere. Çıkazamız mı? Bak çıkar şükere indi. Oy uzayam nama balon namir içine salışken mi? Bana detalları asalligini. Okey. Davayca. Açamızı bunu. İyi. Ooo rumyanası highlighter yan borakken içi de. Қарелі нюды вапши зор палетка. Қарелі бітті палеткада хам-хамма керелі нюды бор.
темный шоколад там. Кем мамы янгильги оттенки ям бар, голубенький, ким блестинки, коричневый я на канге ялтрого. Хам, блин, манге раз я ухожу в палетку. Давайте румяна, ха, юзум дуже румяна бар, дей сурушке. Кулем да свочь курсти. Так, мама наса хайлайтер. Хайлайтер у на канге яркий мас, естественный хайлайтер. Білмеймін, көрінмейді. Көрінмейді. А, мана, ойнадан көрінмейді, камерада көрінмейді. Құлас, хайлайтері яркемес. Анақанге. Жүдайам, мана, көрбастыламы қолымды. Анақа, натуральный хайлайтер. Бұяғым, сұру ары енді. Так, румянасыны ранге. Мамынақа. Чыролі розовы, я, румянасы. Анақалары. Ну, бьюти крейшіні, ну, конечно. Палеткалары. Mana ranglari. Mana golubinkisiga qiziqyapman xos to'xtanglar. Voo, prikolno. Mana ko'zingizlarni mamatiga qilsanglar, как раз новогодний anaqa bo'ladi. Birorta yaltirog'ini qilib ko'ringlar. Yaltirog'ini qaranglar. Qizlar, yaltirog'ini qaranglar. Mana коричневый yaltiroq mammi. Yana bitta oppoq yaltirog'i bor ekan, qani buni surib ko'ramiz. Vau! Пигментациясыны көріп отырсыздар, қызылы теңдерін вообще, ну просто қане оч инақа жигерен теңі, мана оч жигерен теңі мамытты. Хамы яш көреді ма шы рәңі. Блин, girls, зачет. Қарап көре, агер сотуды болса, обязательно олама. Не, ну қызылы коробкасыға отдельный респект. Бізі айолы көз білен яқшы көрамызды. Бізіге машинаға машинаға қамас керей. Мысал үшін мәне мамылан ішілетімен коробкасы керей мәс, оты оралдыған нәрсе. Йоқ, мәнге керей бары бір. Машинаға болышы керей. Мы кашылы өчігіні болса, ішілетмеймен де, магазинімге жонаты бұрама, еңгелгі соғалаге қызыла қошу арышады. О, қызыла білесем, не ойлап таптым? Хаз. Короче, мамынысыны оптышасыйлы, бітті дымолау коробка болады, бір нәрселі сақласыйлы болады, ішеді. Ма көпінші үшін аққыламын, да, олынады мұны. Мамынысы қымылы болады. Машынында, короче, суғырасылы, оласылы да, исілігі бітті коробка болады. Нәрсі, ойшке, трусі, ешке, бір нәрсе соп қойшке. Чыролы розовай коробка болады. Құлас қызлар, бай гайз, обзор сілігі